bakunzi batevye isanganiro kaze murano makuru mu Kirundi tuyara ku ngingo zikurikira. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye na bamwe mu begwa n'amasezerano yo kugarukana amahoro n'umutekano muri ico gihugu no mu karere. Ibyavuye muri uwo mubonano bikazoshikirizwa mu nama izohuza abakuru b'ibihugu bigize ubumwe bwa Afrika mu mpera zino ndwi. Nayo ibice 15% by'amafaranga yagenewe kurwanya ikiza ca COVID-19 ngo bwakoreshejwe hatabyemezo bigaragara. Biri mu cegeranyo c'isuzuma ryakozwe na sentare ijejwe gucungera amatungo ya leta. Icegeranyo cyo kuva mu mwaka wa 2020 gushika 2023. Ido nido ryano makuru ni mukanya sangwe ikaze. Dase kubaha ikaze murano makuru narimeje kubabwira mu ngingo nkuru zano makuru. Mukuru w'igihugu c'u Burundi ngo yari yagiye mu gihugu kibanyi ca Kongo kugira ngo avugane na bamwe mu begwa n'amasezerano yo kugarukana amahoro n'umutekano n'imigenderanire muri ako karere hamwe no muri ico gihugu. Bikaba byashikijwe na Hozine Gatoni, umuvugizi w'umukuru w'igihugu kuri uyu wa gatatu, mu gihe umukuru w'igihugu yaratahutse. Uwo havugira umukuru w'igihugu akaba yanasiguye ko ibyavuye muri iyo mibonano bizoshikirizwa mu nama y'ibihugu bigize ubumwe bwa Afrika itekanijwe mu mpera zino ndwi. Tumukurikire amasanamu tuyakesha ibiro by'umukuru w'igihugu. Muri urwo rugendo yarashoboye kubonana n'indongozi z'ico gihugu na cane cane nyene cubahiro umukuru w'igihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Akaba ari nawe mbere yari yakoreye mu ngata mu kwezi kwa gatanu guheze, aho yashikirizwa amabanga yo gukurikiranira hagufi ishigwa mu ngiro y'ayo masezerano. Barabonanye kandi n'usanzwe atunganya ibikorwa vyo gushira mu ngiro y'ayo masezerano mu gihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Ibiganiro yagize muri urwo rugendo nabo nizo ndongozi zose yarafise intumbero yo kumenya ido nido ingene aya masezerano yako rashigwa mu ngiro, ariko no kurabira hamwe icokogwa kugira ngo ibihugu vyamaze gushaka umukono kuri ayo masezerano bigira uruhara ruboneka rugaragara, eka bize birashikiriza n'icegeranyo c'ivyo biriko birarangura, kuko vyiyemeje guharanira amahoro n'umutekano muri ico gihugu bene mu karere. Aho twamenyesha yuko ayo masezerano amaze gutegwa ku mukono n'ibihugu 14 vyo mu karere k'ibiyaga binini, kandi bigashigikirwa n'amashiramwe mpuzamakungu harimwo ishiramwe mpuzamakungu ONU, ubumwe bwa Afrika, umuryango w'ibihugu vy'ibiyaga binini, eka ni n'umuryango w'ibihugu ukurikirana ivy'iterambere SADC. Ivyavuye mu biganiro yagize muri urwo rugendo nyine cubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi nawe azoheza abishikirize mu nama iri kwirategurwa izohuza abakuru b'ibihugu n'amareta ari mu shirahamwe yunze ubumwe bwa Afrika. Iyo nayo ikaba itegekanijwe vuba cane ku magenekerezo ya 17 na 18 ya kuno kwezi, kugira ngo n'ibindi bihugu vya Afrika bishobore kuyashigikira, kuko nkuko basokuru bayamaze wanka kuzimya urugo rw'umubanyi uca ugwawe rugashikirwa. Ibice 15 by'amafaranga yagenewe kurwanya ikiza COVID-19 ngo bwakoreshejwe atabyemezo bigaragara. Biri mu cegeranyo c'isuzuma cakozwe na sentare ijejwe gucungera amatungo ya leta kijanye nuko ubwo buryo bwakoreshejwe. Cegeranyo cyo kuva mu mwaka wa 2020 gushika 2023. Hihwezwa icegeranyo mu nama nshingamateka kuri wa kane. Abashingamateka bakaba bamenyesheje ko biteye impungenge. Umushikiranganje Audace Niyonzima
yakaba yashikirije ko atokwemeza ko bizoboneka ariko agahumuriza ko bagiye guhindura uko byahora bikwa kugira ngo ntibisubire kubura. Sheila Irambona. Utanga umuco ku cegeranyo c'isuzumwa ryakozwe na sentare ijejwe gucungera amatungo ya leta ku guhungene uburyo bwegeranijwe mu gihe hariko haragwanywa ikiza ca COVID-19 nivyo mushikiranganje w'ikigega ca leta yagiye gukora mu nama nshingamateka kuri no wa kane. Ico cegeranyo kivuga ko guhera mu 2020 gushika mu 2023 amahera arenga gato imiliyaridi 84 ariyo yashoboye kwegeranywa, akaba nayo yavuye mu bashigikira Burundi no mu bipimo byakozwe bya COVID-19. Ikindi kiri muri ico cegeranyo nuko hasigaye uburyo bugera ku miliyaridi 37 kandi ko ibice 15% by'uburyo bwakoreshejwe budafise impapuro zisigura ico bwakoze. Kuri ivyo abashinga amateka bakaba babajije umushikiranganje ko izo mpapuro zizoboneka. Ko hariho ibintu biboneka yuko hari impapuro zimwe zitagiye ziraboneka. Mugabo munyeshungira ngo mwatanze nka hose byaboneka yuko zitabonetse igihe hariko harabiryo suzumwa, mugabo zagiye ziraboneka. Twiyumvira yuko hariho n'izindi zoboneka mu nyuma. None izitabonetse nyakuba mushikiranganje mu twemerera yuko zishobora kubandanya zironderwa hanyuma zikaboneka. Nukuri birerekana ko utunenge twabaye kandi hariho ibyo gukora, kuko izi makoma twabonye impapuro zifasha mu kwerekana ingene ubutunzi bukoreshwa, ngira ngo byo bisata byo kwitonderwa mu buzi bwa leta cyangwa mu mpande nyinshi. Kuri ivyo umushikiranganje w'ikigega ca leta akaba abihakana, mugabo akaba yamenyesheje ko hagiye kwigwa uburyo bwotuma izo mpapuro zidatakara. Ni bijanye n'impapuro zagiye zirabura, twasiguye inyene zitabonetse nk'ibijanye n'ama facture ahanini twagiye tubarihira ku ma facture pro forma bijanye n'ukuntu byari byihuta. Nk'ibi rero twariye ku ma facture pro forma ntitwoja ngo twemere ngo tuzakondereza impapuro zirenga ko kandi tutazironse kiriya gihe. Ico mura twogumizamo ngaha nuko tugiye kugira amelioration ku bijanye na classement. Kimwe mu byasabwe n'abashinga amateka nuko hogirwa amatohoza kugira herekane uruhara rw'umwe wese mwibura ry'izo mpapuro zerekana ukuntu ubwo buryo bwakoreshejwe. Arakoze mgenzi wacu Sheila Irambona. Ubushikiranganje bwo gushigikirana busaba ko uburyo bwatekanijwe kuvuza bantu nikora ko bwo kongerezwa. Mu kiganiro catunganijwe kubiyago byo kuraba hamwe ahova uburyo bwo shirwa mu gisata c'amagara y'abantu cyasozerewe kuri uyu wa gatatu i Bujumbura. Umushikiranganje Imerde Sabushimike akaba yamenyesheje ko amahera atangwa muri ubwo bushikiranganje arenga gato miliyaridi 5 ari make kugira ngo ashobore kuronsa ubuvuzi bubereye ababukeneye. Tumukurikire. L'accès aux soins de santé de qualité au Burundi reste difficile à une grande de la population burundaise puisque kuronswa ubuvuzi mu Burundi biracagorana ku muce munini w'abarundi na cyane bafise amikoro make kubera ko abenshi muri bo batari mu mashirahamwe yo kuvuzanya, abandi nabo badashobora kuronka amafaranga yo kwivuza. Ivyo birashikira cyane abagwaye ingwara zidakira nka za kanseri, diabete n'izindi. Iyindi ngwara dufise mu bushikiranganje bwo gushikirana ibijanye n'ibirarane vy'amafaranga dufitiye ibitaro bitandukanye biba vyakiriye abantu aho nikora. Gushika ubu mu bushikiranganje bwose duhabwa amafaranga leta ikoresha ku mwaka arenga gato miliyaridi 5, ariko kuri ayo mafaranga angana gutyo ntidushobora kuronsa ubuvuzi kuba bukeneye bose. Ico gituma kongereza amafaranga aja mu gisata c'amagara y'abantu ari nkenerwa cyane. Ariko kandi turashima ko hari amashirahamwe atandukanye yo kuvuzanya, ariko tukaba tugiye kuyakomeza na cyane ishirahamwe mitiwele ivuza abakozi ba leta hamwe n'amamitiwele avuza bikorera utwabo. Hariho kandi karata kame y'abantu aho nikora, tutibagiye kandi ubuvuzi butangwa ku buntu ku bana bari munsi y'imyaka 5 hamwe n'abakenyezi bibaruka ku buntu. Nico gituma leta ikwiye gutegera ko ari ngombwa ko amafaranga ashigwa muri iki gisata ategerezwa kongerezwa kugira ngo dushobore kuronsa ubuvuzi bubereye abarundi bose babukeneye. À toute la population burundaise des soins de santé de qualité et
et accessible à toute la population burundaise. Mu ntara ya Gitega naho abanywa n'abadandaza ibiyayuramutwe baribonekeza ku bwinshi cyo kimwe no mu bindi bisagara ntibivugwa na Vena Manirambona arongoye iyo ntara akaba avuga ko abo banywa ibiyayuramutwe bahagurukiye kugira ngo babirandurane n'imizi akaba yamenyesheje ko hariho n'amashirahamwe atanga inyigisho kugwaruka kugira ngo ruvavanure n'ibijanye no kunywa ibiyayuramutwe tumukurikire. Nibyo mu bisagara ivyo biyayuramutwe birakunze kwibonekeza nonga Igitega rero turazi ko bihari vy'urumogi vya booster kandi turagerageza nukuri maze mu minsi heze twaragize isekeza gose turanarondera n'amashirahamwe ajejwe kugwanya ibiyayuramutwe turategurana ibikorwa byo guhimiriza cyane cyane rwaruka muraze ko ari bo babijamwo hani naho ababikora bagafatwa kandi bamenyesha yuko by'ukuri byakozwe cyane gose ku buryo hari abantu benshi cyane cyane ababidandaza n'ababinywa bagafatwa bagahanwa n'amategeko kandi twarabonye yuko hariho umurindi waciye ugabanuka ubu rero twiyo turonse amakuru tuca tuyakorera ko twumvise ko vyasubiye kuba vyinshi noneho dutegeza kubigwanya gushika ku busa duca dushiramo akariro rero kugira ngo turabe yuko vy'ukuri twokingira urwaruka ababidandaza twebwe abo tumaze kubona usanga ari abantu bari ku rugero rusanzwe vy'ukuri bari ku rugero rusanzwe ababinywa bo nyene usanga karabaye ntayoberana ahubwo sinzi n'ingene babijamwo kuko umuntu amaze kubinywa usanga ntaco amarira umuryango ntaco yimarira mugabo rero ico dushima nuko n'abavyeyi bahora baza bati dufashe twebwe hariho abana vyananiranye tukaja hamwe n'inzego zibijeje uti aba bantu tubigire gute bagira abinywa usanga bariko bariba ntawanikira impuzu ngo aje kwanura bace batwara abonye ikirato naho kiba kimwe aragitwara aho yanko aje kugurisha usanga ari ibintu bibi. Ningaha amakuru twabateguriye akiyarangirira ndabashimira mwebwe mwese mwereko murakurikira mugira ibihe byiza umuherereye naho butaha.